Apwoyo iye the late Right Honourable Speaker of Parliament Jacob Olanya. Ineno tye Acholi Province wahere karacel kede van gi. The late Speaker en aye okwao His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni me kobo ni tim me Acholi Province kodi pa lyeci mito giwot. Apwoyo matek adada i otyeno matin ka ma watye i Lakwed TV. Yub man i Lakwed TV, Gulu City Council Football Club kacel ki Lakwed TV aye gitye ka keliwu. Yubwa ki dong mitowa tye ni omyero wa exploring local talent. An i otyeno matin-ni watamo ni walok lok kom tuku man eno pud otum atuma tuku pa lutino secondary schools ma Gulu hosting. Bota kany i Lakwed TV watye kacel wa ni Kate Kotari ma Kotari aye tye calo analyst ma walwongo tin ma obibedo ka neno lok kom tuku gi bene obibedo aminiwa insight kit ma tuku en oneno obedo kwede calo personality murii i odilo ka ma watye iye kombeddi walwongo ni Elden Inn. Elden Inn tye ka namba acel maber mangic ma ka ma opye tye i view maber ma tye i dye Gulu City. Elden Inn kany inongo kabuto mabeco, inongo cam tye mabeco, jami amata tye weng muromo kit ma mitte kwede. Ripot ma anongo gutyeno ni bene tye ka waco ni Churchill Court ma tye kabedo ma miyo kabuto ki dong Cinabel gitye ka makke kombeddi i bar Gulu University i kit man me tuko odilo. Rizal man nongo tye ka waco ni dong Churchill Court gumoto gol acel-lo i Cinabel. Cinabel kit ma dano ngeyo kwede gene gicato jami matino tino ma ka icito boti kunu inongo woko speed adada. Ci pi man ma pud peya wacito mabor ko oye ka ajol Kenneth Kothari wek owacci wa wiye wiye onyute ka dong wek wamedde kit ma show obiwoto kwede. An apwoyo matek. Atiyo bot Radio Rupiny ame tye i te dul ladit me Vision Group Uganda. Dok dok abedo ngat ame loko pi Gulu City Council Football Club. Iya yom tutwal pi Lakwed TV me neno ni promoting lok kom tuku i tumo me lobo Uganda. An abedo ngat ame maro lok kom tuku, abedo atuko acon, dok dok abedo ngat ame pud gweyo odilo i caa-ni ento gweyo dong odilo me galo wang. Ingeyo ka gweyo odilo pi caa-ni, ingeyo odilo dong ka tukone dwong, caa okene in dong ituko ki wi meja, an apwoyo bene ki i radio rupiny wawinyo kit ma iloko kwede i kom tuku, tutwalle tuku pa lutinowa ma gang kany, tuku pa ma timme locally oweko wan calo Lakwed TV kacel ki Gulu City Council ma in bene itye PRO-gi wanongo ni myero wabin wabok lok kwedi kit ma tuku Coca-Cola tournament pud otum atuma eni. In ineno ni ineno ni tuku rwom me tuku omedde malo kec ineno ni rwom me tuku pe omedde malo. Cukul ma obedo tye gutuko odilo in ineno ni tye ka kwene kit ma in ibedo a following tuku both locally, nationally and then internationally ineno ni anyim pa tim wa matino ki lutino matitino i odilo tye ka cito yung ka kwene. An acalo ngat ma maro lok kom tuku kede nenona, tyelo me agikki ma aneno lok kom tuku obedo i mwaka 2024 Regional ma obed pa bor. Aneno competition ma obedo kare nyo pyem ma obedo kano ka iporo kede kare ni alokaloka tye adwong tutwal. Corona obalo lok kom tuku pi kare malac ento inge dwogo cen kadi kono obed ni Coca Cola okobo ni pien ni Covid obalo lok kom biacara weko gin dong owoto wigi ento ya yom Secondary School Association kede Fresh Dairy odwogo cen me neno ni lok kom tuku myero omedde anyim. Surprises obedo tye, teams wa ma tye i city obedo neno teams ma tye i district kede wanga piny. Gin ma woto maka kede wur obedo final otin anyira Akwang SS me goyo Restore Leadership Academy on penalties. Full time otum noti not jo te wot i penalty. Penalties abic a jo te gweyo ni duc jo ne goye draw eka jo te medo aryo. Aryo jo omeno ni dong aye difference te bino kano. Ingeyo pola kare ka okobo ni otin anyira te gweyo odilo wan oco cwinywa ya oko iye. Ento awot aneno penalty ame nyako moro acel me Akwang SS ogo ding dong meno celo bari malo canya nge goalkeeper ka moto. Eno tye rare me neno tino awobe tye amato kiti penalty no ame neno na an acalo ngat ame maro lok kom tuko amiyo ka tam bot schools apapat owek kong wic oro ni me wilo jersey a PSG wilo jersey a Tottenham Hotspurs wilo jersey a Man U nyo Borussia Dortmund nyo Arsenal me miyo schools owil jersey ame pe tye branded ote branding kede nying me school meno awaka wa. Pien ni, i caa-ni wan pe waneno odilo acalo ngo? Gin me galo wang, it's not leisure. Odilo tye acalo gin ame romo konyowa me yabo anyim otinwa, otino romo kwan me nono, otino romo nongo cara dwe dwe, otino romo nongo kite moro me kwogi apat kacel kede kwan. Kun nongo wan otiyo kede odilo acalo ngo? Biacara. Aworo tuku wobe, Restore Leadership Academy me Amuru, ogo Kitgum Comprehensive. Pe obedo ayot. Half time jo neno bal tuku onongo otum oko ento i second half me tum without any goal nyuto ni kit gum owoto yubere i second half ento cawa aye ngo ongologi oweko ngo pe onongo gini goals ame nongo gin otiyo mita me nyuto ni kana dong tuku otun iye wan otiyo miti ngo oyab platform ame konyo tinowa ya from secondary donyo i university moro ni kwan me nono yab anyimi kony kor lanyodo wek ngo Lanyodo wiye owilo ki school fees. I news mukene ma anongo ma pud peya amedde ki lapeny, mapat ki tuko odilo en ma pud otum atuma ni, ripot ma anongo mukati tye ni odilo ma FUFA yubo me level ma piny calo fourth division tye ka dugo oko cen i nino dwe abongwen man pi team ma gitye i Gulu district of course dong kombeddi tye i Gulu city. An team mutimo ma gi qualifying me tuko fourth division anongo ripot ni gitye maromo teams abic. Ma angeyo ni eni bene romo bedo itamo ni tuko mutum eni romo medo boosting rwom me tuko odilo en me fourth division ki fifth division ma tye ka bino ni pien ka ineno tim ma guloyo odilo-li polle gitye ki lutino atitino ma waneno ni lutino eni romo bedo ni gitye a ki i tim en ma gitye i kin paci eni inamo ni tuko ni kit ineno rwom pa tuko ni itam ni rwom me tuko odilo fourth division obimedde malo kec inen ni competition obibedo pe bene tutwal. Inge cani kare ma dong tuko otun iye. FUFA okomo ni club acel acel, football club, apat kede football team, myero onen ni bed kede ngo academy house ameggi ame nyuto ni ka team macalo Gulu City Council Football Club tye tic kede Sir Samuel Baker Senior Secondary School acalo academy hub ameggi ame nyuto ni tek ka FUFA ngeyo formally nyo FUFA ngeyo i coc nyuto ni oromo kwanyo atin ora me teto kaber i Sir Samuel Baker School oketo i tim wek gwe odilo. Nongo tye omiyo opportunity bot atin ni me gweyo club football. Me namba aryo, otye omiyo opportunity bot atin ni me yabo anyima mege ni wok ki gweyo odilo. Tuka ma pud otum atuma i Layibi College, wan waneno skirts obedo adwong pi school, pi, pi, pi clubs apopat and pi schools apopat by the way. Apat kacel kwede club football, oneno schools mukene dok obedo neno, ah atin ni ber, awobi ni ber, nyako ni ber. Gin dok pud obedo kwede miti me ngo? Me sport. So scouts obedo tye ento i acakki me tuko ni nio kede awor i agikki. Gin ma jo myero onge, fourth division kadi tye ka dwogo cen, jo myero onge ni tuko ni wang ni rwom mere obedo apapat ento tye. Wan wangeyo pol kare clubs ame tye within Gulu city, Gulu district tye kede string of players ame gin omaro tic kede tere tere ento Kare dong tuko tuni aye ni myero ibed flexible. Atuni ka dong tye atuni retirement age myero ikwany oko from competitive football icwal i veteran. Ka ngato ni tye amateur football ma pud tye yabe ayaba ni promoting bin ngo senior football. Ya ki senior wot ngo i veteran so professional. So gin adong tye atimere eno an aneno clubs apol ame tye within Gulu city tye atime amano. Ame otin ame ineno obuto tuko gin aber iyene pe bedo iwu ka ineno gi ngo. I rwom me Fourth Division. Ka dong otuno i rwom me Fourth Division, mitte dong medde ameda pien ni nongo miyo pyem matek. Kombeddi ka waneno akwang mubino me goyo restore at a regional level, guwoto ki kikopo gudok cen kwede i pader kuman ko. Pe angeyo history pa akwang i kit me tuko odilo pi mwaka mukato angec, pe angeyo ka co obedo participating anyira bene obedo participating. Ka bene wanen Kitgum Comprehensive. Eni obedo i kin gang kwan ma nongo con pe gikati in terms of odilo maber kit ma gukati kwede wange. Ki dong bene en surprises eno miyo weko obedo tye ni kombeddi ka wanen cukul mogo gulo kany kadi gulo keken kadi wa Kampala cukul ma nongo nyinggi oywek calo Masaka SS ma nongo wagenogi ni kadi ningo gin tye i kin contender ma mogo gibedo tye i national level. Pi tyeng pi kare ducu. Wagulu kany school waneno calo Layibi College. This time around Layibi College odongo. Waneno calo Nigri College. This time around Nigri College odongo. Team mubino manyen calo Gulu High mubino like a surprise bot dano weng kombeddi gubino gutuko odilo gin ocito calo namba adek ma gubicito ka representing at national level. In ineno nining pi school man neno ango pol kare dano olingo message ango ma kelo i wii calo in ngat mi analyzing odilo gi dong message ango ma in iromo waco ni ki school man en ma onongo gutamo ni superiority moni onongo tye naka yang but ka ineno kombeddi. Kit ma schools mukene ma nongo pol kare gubedo piny gu humbling kwede cukul madongo i adada inongo ni tuku tye omedde pi man wun jo ma wupwolo weng Lakwed TV kacelu ki jo ma wupwolo Gulu City Council Football Club watye ka neno wakil itu show eni wek wabok lok kedwu lok kom odilo ma time ki paco botwa kany kare ki kare mono wakelwu content ma nongo tye ada content ma nongo tye atir pa lutino ma gitye i kin gang kany. Pi man an amiti kong wun calo wun jo ma wutye kunu wucwaliwa lapenywu wuminiwa comments. Ominiwa feedback kit ma wun wuneno ni show ni waromo timone maber loyo kwede. Gineno wanongo ni yo acel ma waromo promoting kwede tuku ene wan me loko lok kom tuku, wan me temo exposing lutino ni minigi opportunity wek bene ongene woko ni odilo tye ka tukke kany. Ka ma dong tuku bene oo iye ni tuku dong odoko gin mo madit pul. Neno tim ma Lester Samuel Baker School tye adwogo cen to their past glory. Eni pe tango, tic atek, hard work and dedication. Tye schools mukene ma pe abilwongo nyingi ma gubedo atuko odilo i rwom me Gulu district kede Gulu city ma kong oloc me school wa ya pud dong watye i lega school dong pe oo ka tuko odilo. Eni obedo tye challenge ma wanongo eno. Mapat ki eno ni tye school mukene ma miti me tuko pe botgi. Ento dul ma doro lok kom pwonye i lobo Uganda waco ni Ministry of Education and Sports tuko myero owot kacel ki ngo? Lok apwonye. Mapat ki eno ni, schools mukene ma tye traditional schools ma wangeyo lok kom gweyo odilo, St. Joseph's College Layibi, romo mako wii me niang ni Layibi en aye pe obedo oteka, en ni pe tango. Kit ma wakobo kwede ni Scouts bedo i kin piny, otumo bene tuko diro rom ma lanete bot Layibi College. Yonagi gubedo kenyo, Brongi gubedo kenyo, schools mukene gumiyogi better offer, gugamogio. Ma nyuto ni dok dugo cen bot school me grooming lutuku mabeco nikato ngo? Dano ma layonagi ki Brown-gi. Eni gap mudong muweko ngo? School bala Layibi College otimo maber. En ka ineno. Cukul bala Nigri omiyo gubedo oteka, team work, gu planning o con, gubedo timo training tere tere, gubedo ki friendlies tere tere, gubedo ki lutuku ma nongo pe gingene i kingi ento training ma gubedo timo tere tere ni okonyogi me ngo? Me ngene i kingi. Me namba aryo, watye gini ki coach ma ngeyo lok kom tuku. Ladit atye kede history mere pien ni okonyo. Tim me Acholi Pride, ka wi po Nile Champions League mubedo i bar pece, Kids Champions League mubedo tye okonyo Red Hawks Team me Acholi Pride me tuko tuko dit me Youth Football Tournament me Gulu Boxing Club 07 oyubo. So mono nyuto mentality ya coach. So nga ma in ikelo i touchline bino kelo ambition mapapat. An aromo bedo ki lek Peterson ni amito akony cukul ma mega otyek namba acel, lek ma mega myero aket into practice ngo ma an abitimo acalo koc, ngo ma abitimo acalo cukul me neno ni lek pa koc, lek pa cukul ocobbe. Ma in pud pe gimiyi tic moni acalo koc, calo latuku, giwaco jalwe wabimiyi tic acalo latuku bursary. Ibikwano me nono eri senior one wa senior four. Eni motivating latuku me turo rom ma lanette. Pe abedo ki ur me neno ngo teams mukene bala St. John's College Layibi. pe tye o i rwom me final me Gulu District nyo Gulu City Football Tournament. Me namba aryo, odilo tye adongo. Ka wi po history me odilo, Uganda i kare moni guo i rwom ma malo, tuko me lurem, tuko me African Cup of Nations, lutuko gutuko ki tyengi nono. Ento i nge cen ka ma dong tuko oo iye ni myero igwe odilo ki ngo? Ki war i tyeni. But still, lok kom tuko dang kadi kono bed amano, Myero kong wanen ni wailo rwomme i kom alalo lobo Uganda. Ka lawoyi oneno kit ma tim me Akwang SS gubedo ka goyo penalty kwede, kong lutuku gulunyo war ento ni cik me tuku pe ye. Lutuku kong gulunyo war gucito ka goyo penalty i tyen nono ento ni cik me tuku pe ye. So, kadi kono bed ni lok kom tuku tye ka temo dongo i kom alalo lobo Uganda, myero wan macalo jo ma neno lok kom tuku ni myero odongi, pe wango? Wadol cingwa. Wayele me neno ni waribbe kacel. Wapwonye i kinwa, pien ningo? Pwonye pe obedo gin ma gik tin. Wan wanongo pwonye tye, wabimedde ki pwonye, wabia, jo ma guleyo korwa bene ngo? Myero gumedde ki pwonye. En gin ma ango amito waco bot jo ate neno Lakwed TV eno? Wapwoyo matek Otari ngo ma iminiwa pi wun wutye ka following Lakwed TV pud watye ka medde ki timo analysis manok nok tutwalle ma lukke ki tuku pa awobe ki anyira me secondary school ma pud otum atuma ma Gulu High hosting pa awobe ki dong Sacred Heart School gu hosting pa anyira. Results ma tye ka a ki bot Cecil Court ki Cinabel kombeddi nyuto ni Cecil Court tye ka luro Cinabel gol ma romo adek i kom tong gweno. Man eni ki neno ne anen ni Cinabel tye gang biacara ma gicato biacara and of course Cecil Court bene tye gang biacara ma gicato biacara. Neno na dong tye ki angle mukene ma amyero bene aneno ni dong omiya ki lapeny boti. Mi ka kar business point yubo tuko me pyem ki business point mukene. Angeyo ni gitimo eni gineno ni ka larre gi oil rwom me cato wilgi ocit malo. Neno ni calo in ngat me analyzing odilo ki neno anyim pa odilo inen ni anyim pa odilo pi kumalo me Uganda tye nining? Pore tutwal mi in ka itye ki biacara mo iyubo timi mo ki nyingi ci icito ituko odilo kec iten ni gin romo donyo nining to be part of tuko odilo ma dong tuke kumal me Uganda kany ma nongo dongo odilo ma nongo weko tuko woto anyim i yo matir i yo mupore. Amyero kong an awiny ki boti tutwalle wamyero bene wa sharing ki jo ma gi following Lakwed TV wek nongo waloko face pa odilo tutwalle i kumalo me Uganda wacako ki Gulu kany. An apwoyo. Iya yom ka Churchill Court tye ka goyo Cinabel adek i ngom jero bedo me yomcwiny pien ni nino amon wan otugo kwede Cinabel gugoyowa mada so eno ni gitye culo wa alii ma Cinabel otimo i komwa calo rupiny. Me namba aryo, ahero kede goyo oduru bot jo ame obedo stakeholders wa, Gulu City, Gulu District, Kumanelo lobo Uganda kede kany okene me Lakwed TV neno iye. Pien ni odilo dong icawa ma tye obedo business. Pingo miyo Cinabel nyo Churchill Court pe otyel kwot ki club mo? Tuka me awor maca otum atuma ni. Ame otum layibi college aworo ni oneno first aid facilities obedo goro full ka ineno tako me agikki ame otimere i tuko i kin owobe Kitgum Comprehensive ki Restore Leadership Academy pe obedo yot nyo amito standard facility ka wi po i African Cup of Nations gimiyo cac mada i kom daktari ma tye i lobo Africa kit ma gi handling kwede concussion pa stadium mani. Ame nyuto ni wan acalo jo ame maro lok kom tuku myero dang ber bedo kede yot i kom tuku wa bed acalo priority. Wutye kede MPs wa kan, MPs wa gamo millions adwong full. Wan pe omito million gini duc. Ento ka MP mo romo sacrifice ni koni an gin atimo, amiyo set of jersey and full set of boots bot club oro ni. En eno tyelo kor club i motivating gi. Pien ni wan omedde me julo tuko abeco i koma me lobo Uganda, tye kelo wan ojule kan, background ne tye Holy Rosary Primary School, i ca ni tye gwedo pi South Sudan. Acholi province tye missing en, Vipers ame gweyo odilo iye tye missing en, KCCA tye missing en. Pe ni wan ope ki resources ma romo gwoko, ento watye ki resources ento ngo, wan ngo, komwa wac me keto ciling i ginoro ma romo kelo alokaloka i kwowa. Cristiano Ronaldo i lobo Portugal obedo big brand. Adidas bako doggi abaka, Pepsi bako doggi abaka. Me kome ni a Ronaldo, wan omito oti kede advert wa. Pingo miyo wan pe waeri botwa kany atuwa ni lobo Uganda? Kobe a atuwa ma olwongo ni Alan ni ame gweyo odilo bot tim moni otye omito oti kede me cato nguvu ame cato yogurt i dye taun kan. Ka wan oyero loko mindset wa, tuka dongo atuba lobo Uganda. Peko kene aneno obedo tuko tyen anyira, otye kede onyira me gweyo odilo rwom mamalo, ento lok kore me anywal bedo kede ni aa tyen anyaka pe romo gweyo odilo, mindset change. Myero olok kede tyen anyira, myero olok kede lunyodogi i yore ma opore, okobigi ni ka owobe romo gweyo odilo, onyira dong romo gweyo odilo. Omi equal opportunities bot owobe kede ngo? Onyira. Juliet Nalukenge tye gweyo odilo rwom mamalo pi lobo Uganda kede club bene ma tye i lobo aoko pwod okwanyo kikopo acocoki ame nyuto ni ka otino kene i rok tye atimo kitu en i lobo Uganda nyuto ni otino ma tubo ne lobo Uganda romo ngo? Romo timo kitu. Jo ko loko tamgi lok akwako lok kom tuku tino anyira kede owobe stakeholders apapat jo tye kede businesses jo ma obedo influential people in the society. Apwoyo iye the late Right Honourable Speaker of Parliament Jacob Olanya. Ineno tino Acholi Province wahere karaca kede van gi. The late Speaker en aye okwao His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni me kobo ni team me Acholi Province kodi pa lyeci mito giwot. Ineno tin ka iwoto kede ka kwalo Acholi inongo vanne tye ocung ma nyuto ni mono kede jo ma wan tye mito ni cung karacel kede ngo jo me tubo lobo Uganda me neno lok kom tuko dongo. Business partners tye adwong tutwal, corporate companies tye adwong tutwal. Oneno pola kare rupiny maro yubo rupiny Christmas Cup. Jo kene dang bin tyel kwot karacel kede rupiny kede clubs mapapat ma inwere tubo lobo Uganda me neno lok kom tuko dongo. Myero nen oribo nu cingwa karacel pien ni ka pe pe alare. I kare cel an onongo tye kede Boro Boro FC. Aman Boro Boro FC dong pe. Gulu United has been here. Gulu United i caa-ni tye ayela ayela. Team ame obedo consistent for long, U-Touch, yam jo lwongo ni U-Touch aman onongo lwongo ni Gulu City Council Football Club, has been consistent i tuko adit me Uganda Cup. Dok pud otye tuko gini, pingo miyo ngato pe bin ket cing i komgi? Black Power tye obino i Lango Sub-Region. Ka ineno kit ame jo me Lango Sub-Region tye ajolo kwede Black Power, otela me Acholi Sub-Region, otela me Tuna lobo Uganda, orib ci wunu karacel me neno ni ngo, lek ka wan watye kwede ngo, otum. Pien ni Black Power dong pe bor me tuno i rwom me ngo, me Uganda Premier League. Ka oribo cing karacel, gin agengo lok kom tuko dongo i Acholi Sub-Region i tubo lobo Uganda pe tye. An apwoyo matek, apwoyo lagammi lapeny ma an apenyo ki dong legana bene tye pi dano ma gi following channel ma megwa alego ni wukubbe kedwa wun wutye ki team wu ka mapat pat i kin piny ka mapat pat wukubbe kedwa wuwacci wa ngo ma wutye ka timone wek bene wabed ki kare me tito ngo ma team wu tye ka timone dream pa team wu tye ka kwene man miyo kare ki team wu weko bedo ki exposure moni weko dano ngeyo pire ka ma team wu tye iye pi man amito adwok lapeny acel boti ma pud peya iloro. Iloko ni in bene ki tungcel itiyo calo PRO bot Gulu City Council Football Club. Ngo ma iromo waco ki dano ma gi following Lakwed TV ki dong jo ma gicwako Gulu City Council Football Club ma gitye woko kunu? In calo PRO ni megi itye ki message ango botgi? Apwoyo Peterson, wan macalo Gulu City Council Football Club tye kede projects adwong ma wan otiyo doro i tubo me lobo Uganda kede lobo aoko. Otyeno wan otiyo julo botwa acalo Gulu City Council Football Club otye kede scouts ame tye i lobo aoko ame tye agonya me terogi i trials i club bot keken ame nwere i Europe. Wan ka naber iye ope kede apoka apoka otye kede otyeno apapat ame yaye Two piny mapapat ma oduro tung malo i lobo Uganda. Jo aye i Lango tye, jo aye i Karamoja tye, jo aye i West Nile tye, jo aye i Acholi Sub Region tye, jo aye naka i Bunyoro tye. Leb mono dwongo ni cosmopolitan. Mono me namba acel. Me namba aryo, wan omiyo platform maber bot otino me nyuto ngecgi. Me namba adek, wan watye kede projects madwong ma watye mito yaro. Ame duc ka inen dong atimere, nongo atimere under the auspices of Gulu City Council. Ame wan pud otimo ticwa i wi alii, FUFA, dul ame doro lok kom tuko i lobo Uganda ngeyo ni UTAC obedo nying ma wan otiyo kwede con, ento dong oloko olwongo ni Gulu City Council Football Club. Da dok tye omiyo acalo akwenya keno bot jo ame pwod lwongo Gulu City Council Football Club ni UTAC ni winyi botwa. Pien ni gin mukene ma in itye ka kato kwede i yore ma pe opore, cik tye. Ento apat kede mano, wan watye agonya, wan watye atera, wan watye ready, watye kuro the latest sets of jersey tye aya from Dubai ame nyig acel acel tye alip 75 meno cente me lobo Uganda. Ame ka otunu, priority abedo pi otuku eka funds anongo gin ma leb munu lwongo ni replica mene me bedo cok kede mene lutuku tiyo kede di bar ento nongo pe obedo mene lutuku tiyo kede di bar. An iya yom tutwal pi jo ame woto ma cobo luboke i komwa i kare ma wajolo team me Lira City Council Football Club. Iya dong yom pi wat ame watye kede Acalo Gulu City Council Football Club kelo Lira City Council Football Club. Gulu City Council Football Club tye kan me pilo wi kaka, tye me cung atek pi city, tye me cung me neno ni wuneno ni lokom tuko odongo i tuko me lobo Uganda and ya yom pien watye kede partnership pi kare lac kede dul apapat. Ento mene dong romo yaro oko officially obedo Sir Samuel Baker Senior Secondary School. Watye kede partnership. Omiyowa gini training facilities, omiyowa gini kare ma otuko romo bedo iye me buto, me bedo ka watye ka residential camp, omiyowa gini environment ma opore wan watye tic kedgi. Acalo Academy ma megwa. Ka ineno wot maca ma ogo Lira City Council Football Club ogwenyo i kin squad, omiyo opportunity bot otino kwan me Sir Samuel Baker School me bedo i kin lutukuwa ma obedo senior players. Ame i nge cen otuko gin aber, feedback obedo ber, ya yom e tic aye obedo yom. An wan acalo Gulu City Council Football Club iwa yom me neno ni lok kom tuko dongo i tuko ne lobo Uganda. Dok amito pwoyo Lakwed TV me bolo oboke i kom Gulu City Council Football Club kede tuko ne lobo Uganda me neno ni lok kom tuko dongo i rwom ma malo. Pwoc madit adada dok bot tim ma gu participating i tuku me Senior Secondary School ma pud otum atuma. Tim weng gubedo tye gunyuto characters ma an ikoma wiya ocung i kare ma abedo ka neno tuku pi man atye ka byek ni mwaka manyen odilo pa patte bene bedo tye. In the next few years bene atye ki gen dok ki mok ni national trophy omaro dwogo kumalo me Uganda ka ineno kit ma tuko otukke kwede ki gulu kany ma tuko pa lutino ma gua ki i Acholi Sub Region. Pi man wan Lakwed TV walegi ni subscribing, following wan, miniwa comments, wan apwoyo matek.